Дорогие родители, если ваш ребенок обучается в 3 классе русскоязычной школы и испытывает трудности с изучением казахского языка, то, обратившись на WhatsApp по телефону на вашем экране, всего за 1700 тенге вы можете получить доступ к 11 видеоурокам 3-го модуля, в которых все задания выполнены и переведены на русский язык. Сегодняшний урок мы показываем бесплатно в качестве рекламы. Урок 1. Сағат 12 болды. Наступило 12 часов. Жаңа сөздер. Новые слова. Сағат. Первое значение. Часы. Прибор для измерения времени в пределах суток. Второе значение. Час. Промежуток времени в 60 минут. Сағат неше. Который час? Сколько времени? Насколько мне известно, говорить «сколько время» неправильно. Также спрашивают «сағат неше болды», который час наступил. Тура – ровно, қалды – осталось, кетті – прошло. Раздел дұрыс айт, произноси правильно. Сағат, жеті, пишется тоғыз, произносить лучше тоғыз. Пишется болды, произносить лучше болды. Прочитаем и переведем выражение на странице 65. Менің сағатым, мои часы. Сенің сағатың, твои часы. Сіздің сағатыңыз, ваши часы. Оның сағаты, его часы. 10 минут қалды. Дословно переводится 10 минут осталось. Конечно, по-русски лучше сказать без 10 минут. 10 минут кетті. Дословно, 10 минут прошло. Рассмотрим на конкретном примере. На часах на рисунке тоғыздан 10 минут кетті. Дословно, после 9 10 минут прошло. То есть 10 минут 10. А теперь давайте прочитаем и переведем, как правильно назвать время по часам, изображенным на рисунках. Сағат тоғыз болды. Время 9. Сағат 12 болды. Время 12. Сағат тура жеті болды. Время 7 ровно. Бірге 5 минут қалды. Без 5 минут час. Тоғыздан 10 минут кетті. 10 минут 10. А теперь подведем итоги. Как правильно сказать, который час? Сағат бір болды. Время час. Или время 1 час. Сағат екі болды. Время 2. Сағат 3 болды. Время 3. Сағат 4 болды. Время 4. Сағат 5 болды. Время 5. Сағат 6 болды. Время 6. Сағат 7 болды. Время 7. Сағат 8 болды. Время 8. Сағат 9 болды. Время 9. Сағат 10 болды. Время 10. Сағат 11 болды. Время 11. Сағат 12 болды. Время 12. Задание первое. Нужно прослушать аудиотекст, а затем ответить на вопросы. Ребята, если у вас трудности с восприятием казахской речи на слух, то на ваших экранах выделены красным цветом транскрипт аудиотекста и выделены синим цветом перевод транскрипта аудиотекста. Әлібек, сағат неше болды? Әнел, сағат тура 1 болды. Мектепке қашан барасың? Мектепке сағат 1-ден 10 минут кеткенде барам. Алибек, сағат неше болды? Алибек, сколько времени? Анель, сағат тура 1 болды. Анель, время ровно час. Мектепке қашан барасың? Когда пойдешь в школу? Мектепке сағат 1-ден 10 минут кеткенде барамын. В школу в 10 минут 2 пойду. А теперь ответим на вопросы по тексту. Анель кіммен сөйлесті? С кем разговаривала Анель? Анель Алибекпен сөйлесті. Анель разговаривала с Алибеком. Сағат неше болды? Сколько времени? Сағат тура 1 болды. Время ровно час. Алибек мектепке нешеде барады? Во сколько Алибек пойдет в школу? Алибек мектепке сағат 1-ден 10 минут кеткенде барады. Алибек пойдет в школу в 10 минут 2.
Во втором задании давайте прочитаем и переведем, что говорят ребята о времени на своих часах. Мынау менің сағатым. Это мои часы. Сағатым 12 болды. На моих часах 12. Мен кітап оқимын. Я буду читать книгу. Мынау менің сағатым. Это мои часы. Сағатым 2-ге 10 минут қалды. На моих часах без 10 минут 2. Мен тамақ ішемін. Я буду есть. Мынау менің сағатым. Это мои часы. Сағатым 10-нан 10 минут кетті. На моих часах 10 минут 11. Мен футбол ойнаймын. Я буду играть в футбол. В третьем задании давайте ответим на вопрос. Сағат неше болды? Сколько времени? Нам дана схема, в которой нужно заменить цифры словами. К сожалению, непонятно, куда ведут две последние черточки. Поэтому мы напишем оба варианта, на всякий случай. Сағат 3 болды, время 3. Сағат 5 болды, время 5. Сағат 7 болды, время 7. Сағат 8 болды, время 8. Сағат 9 болды, время 9. Сағат 10 болды, время 10. Сағат 11 болды, время 11. В четвертом задании надо переписать предложение, заменив многоточие соответствующими аффиксами. Поставьте, пожалуйста, видео на паузу и постарайтесь вначале выполнить задание самостоятельно. Какие предложения должны были у вас получиться? Менің атым Алибек. Меня зовут Алибек. Мен 3-ші сыныпта оқимын. Я учусь в 3 классе. Сағат 8 болды. Время 8. Мен мектепке барамын. Я пойду в школу. Інімнің аты Ғабит. Моего младшего брата зовут Ғабит. Ол 5-те. Ему 5 лет. Сағат 9-ға 10 минут қалды. Время без 10 9. Ол бала-бақшаға барады. Он пойдет в детский сад. Задание 5. По имеющемуся образцу мы должны составить диалог, спросив у друга, что он будет делать во время, показанное на рисунках. Үлгі, образец. Самат, сағат 8 болды. Сен не істейсің? Самат, время 8. Что ты будешь делать? Мен мектепке барамын. Я пойду в школу. Какой примерный диалог мы можем составить? Сауле, сағат 9 болды. Сен не істейсің? Сауле, время 9. Что ты будешь делать? Мен сабақта боламын. Я буду на уроке. Сағат 1 болды. Сен не істейсің? Время час. Что ты будешь делать? Мен түскі асымды ішемін. Я буду обедать. Сағат 4 болды. Сен не істейсің? Время 4. Что ты будешь делать? Мен бассейнге барамын. Я пойду в бассейн. Сағат 6 болды. Сен не істейсің? Время 6. Что ты будешь делать? Мен үйде боламын. Я буду дома. Глядя на картинку, можно дать и другой ответ. Например, құстарға тамақ беремін. Буду кормить птиц. В разделе «Кель жаттайық» выучим наизусть. Нам представлено стихотворение. Сағат – уақыт бөлшегі. Сағат – өмір өлшемі. Пайдалансаң дұрыстап, адастырмас ол сені. Раздел есте сақта. Запомни. Сағат неше болды? Который час? Или сколько времени? Сағат 8 болды. Время 8. Мен мектепке барамын. Я пойду в школу. Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч.